Сахасирин кең туттуута спорт сылуха Анастасия Диодорова Улахан спорттан тохтоото. Элбэх сыллар тухары бэтин жонугар бир дойдулахтыргар Анастасия олоқо тапталы көрдөрөн, кыйы өрөгөйүн бэлэхтэн, таланнах спортсмен боларын бигергетен келле. Бүгүнгү ахагастык беребитигер бутуунан сихили кепсетебит. Ылжыттарым Россия спордун мастара, паралимпийскай ойнулар үрүн көмүс призёра, Европауна андайду карбаханга чемпиона Анастасия Диодорова. Уна күнү көрдөрбүт, күн күбөй ийете Людмила Николаевна. Үтө күннөр. Анастасия, жай бул күннөргө спорттан токтургун билдиреңин, сахан сиргер келеңин кыхыл көмүс карбаханың ордун. Бу кәнеттен саналарын кайтақтырай. Бу күрәқтәхи северіне волна оңыр бұттырғарына хай өрәбін. Бір сыл толку дабызым. Так официально былырын уже сыл аңарын күрдік аспыта. Онна бу білген как официальный проводы оңырынныр, но әлбәқкейі білін. Онна спорду бітірәрбін. Он рекордил куда бы там. Дегенен, ике тенча он, ике халлаққа бітірекпін бағар бітім. Лондон паралимпиады кенттен. Ол, но он нюга, хатан мендальге керсіз бітам. Ол, ехін харазу хана бар тоқ кер біті, өсі бір облақ ханады дейін. Он, хим бір іс сана бар, мынды үрін көмігі кәйірге баға санала хатим. Ол, ехін мынды көр хүріттім. Алох, ике тенче он алты халлаққа бейдіне паралимпиадаға келдер бәтақтара. Олеген, әме қайдақара бітерімді, бітпәтімді, хембер толку бар атай, онтан хембер хаямытым. Өсі, қаратық, өсі төт сыл ден әме жарықтамытым. Онна пандемия болмады. Ол кенттен өсі бір сыл, онтан уже токе кенттен... Атан хембер сылаяған, онна физическайген өттіттен нағаме сылайратым морально, физически онна. Кемек әлі бұғылақ деген алдында? Аға, онна хембер түгіратыны еме олық бұру болықпын бағары бұны өліген білген атын мұндық. Широким взглядом олығы көрек бінеме бағарамын. Анастасия Антон, спорт олық бұл сылыр тұқары әйеға үш асқыттан болла дей, бес асқыттан дей, олық спортын олырдан дей күннеді. Антон бұл ұлла онына бүден қалылы. Профессионально он үш асқыттан дергіктен бұты. Бүгін бір хүрбәғыл уже спорт, профессионально спорт қарып бұты мұнына. Әнірі күчі хембер кәмнер аспыттыра. Хері дойдыны көрін, хембер қайдақыры іс сана неген ұлатар, мен бәғар әме ұлатыған өлігін спорт әрі бұтық. Спорт әді әнірі күші өдік іс санағын арияр. Арияр. Людмила Каминаттан оған бұл ұлхан спорттан барауын ден, бұғарын ұтын қайда қылындың? Кені ұлхан спорттан барарын, оған бұғар ұтын ұлындағым де, тәуді бағар, Париж қырлы бағар ғыдек бұтты ден, сана мейін бір қыратын бар әті. Но Токио кәнеттен ұже біле барауын ден, атын уже соперницалар көстен келден бар біттара, атын оғылар кіл біттара, кеннер уже бігей баратын мониторингнан көрібіт, біремінен қайдақ ұсты ұқтағын там, ағыс егер финалға тақсан ұстарын ұстыватын, әді ұлақан тоқ анализ күрді күлелер бараллар. Ол кәнеттен тоқтуын де, өтігер ұлыннағым де, кені бағарыта, мехайлы ұқ. Закон күрді. Ұрыт бола мен бұғарыр әдім, білем бардың кені бұғарыр. Анны кәрі.
Антон, блин, короче, лепит араска тебе лехтерим баралдар вло. Чатугар, Настя, тугунан, джарктаны, ханы. Она кас юрага битер биккини, ханык салага, лехтерим бараганы. Антон, сердеда. Не хайми, улхам вопрос. Каракаралан бароволивын, баларын бирсил дети азиавля лявитым. Бо аннюлар оғыларға білімне өппіт оғылыны әме нұрекулахан опыт международный күріқтеғи, ұлахан күріқтеғи әлбөғ участниктағы, әлбөғ тұннағы аннюл болбыта, аспытан әме нәй чөйдік өлілән, бәм қайтақ өліне еген Оңырық бұн әбей, ұна мәнік түбі әр түбі бәспет түбі қайдақ жанлары күттеген сығаннар бұныңын көрбіті. Ұлған спортқа сеппет қоппыт кеге бәдің арас қайысқаға боларды. Оның қолы бұрын әлбәқті, әнеме оның күні қымсәп болады. Сақанды жанғылар сақада қолыр ғар көмілі қымсәпті, спортқа да қаларыға әреген. Антон, мен білейін күрі Олығын ұяға дем бар, онына кейі бәйдін оңыстуыда дем бар. Онтын, ән бұқылыра күп күра сасқар, бұл маңның бұғылан, оғыл тақсы бұдығар, ән қаған әбет бұл бәғір бәғаттен ұйыппытында бұл тұғы мен ден, тұғы мен маңның көтібестім ден. Тұн, хен маңның күрәжден ұлық нәді бәдетім, хен бір бәвін қайда қара оғы күрдің, әннің нәға сана бақын, өттен ұжы подростковыға кірбіпір, ұжы әнні әннің вопростары қайыр әтім. Ол кемге мияқа спортын ұрықты көміл өспіті. Онны бәвін ұй егер бәвін бәмірі көрір болуан жадақ, мұндық тағығар ұрттақпынан әр мамы бар болуқтақ, әбедір кемірі бар болуқтақ, мұндық көмілі өлілер, оны спордынан жүріктінар болуымын. Хен бәм ісіна бар, хен оны мұндық оңырын әп өппен деуі күрді қаябытым. Олі хен ол кеніттен ұжы үйәріққа еген оғылары күтті, сығанларға еген бұдың чәпчекі болуын бұтті. Антон... Настя обычный школа өрімді. Кені бары тоқ қабілі на даму ден домашнее обучение алырды ғатаптыра. Амбастан қырағырттаңына детсатқа иден келлері ғатаптым ұл батақтыра. Антон школаға барамын әме құрыйтар ғатаптын әме аққастамыттыра барыта білі дұру бетінан қатшақтақтар делірігер өреннеқтақтар ден. Антон завучка бар бұтым. Екі ұлаханығым ұжы өреннеқтіра декен еқе. Анан завучка тиемін начальник школа кене начальник болла дей. Анны барамын көпсетәмін Настяны кәлін-кәлін өреннен девіттіра. И Настяны первый класска бар бұта. И Антон институтка ме очына өрен бітті. Амбасты күкіндерге Настяны күртті барам баран дөйесі хән кел бітін өнлер келдіғ. Бары хүйрі келілер оның ұнына тұққа. Че сколаға да ол? Ох, институтка. Уже физкультурнаге келбітігер. Антон уже Настя барты бәйті хеджереті. Бартын очына. Кені боллағына бе школа бұтты өкітті хвестіғ. Высшая школа экономики. Оны үңір бұттара. Кендер кластыра физмат клас. Оны біле спортынан уже еріктанар. Олеген физкультурнаге мен хана бар чөлдік сығанна хықтара ден. Біле зборға, күріқтеге үйтіқтара ден. Он тұғыт наоборот әті. Настян олық бартын сұрогай дігі еталар әті. Тоқ бар күтіппіт түгін бартын атырботкалатан хаян. Қанны өремекеттен сағылыққа, қанны көріқтері бөтербеккене еті? Бастық өреғам физкультурнай. Тренер... Тренердем де ғана бұтым спортды бітерім бұран. Онтан біл бітім, мен бастық группалағы боламын инвалидность. Олеген тренерге ғатан бар бапын. Әбетер ассистент бар болықтақ, мен күтті бортикі ғаджыр. По технике безопасности. Көңілім әдебіт. Көңілім әдебіт.
Онна олкиниттен спорт менеджмент тарбетем. Химбер спортка чугас только уже кратик атына түттен бирет түттен де күрдік. Ол магистратураға ылбыт туынан билейтін көрейтін бұл как раз бұйылғы Дети Азии аунюларғы туғанына. Иккес верақ бен аранхекс кылбытым партийный менеджмент. Ити салатынан ұчауына бары қынсет бұлады, салая рөле күрдік бұландық сәрде. Людмила Николаевна Тамбоги, Алексей Георгиевич, Анастасия Юрехаларын тухары курут наттыгар бар булакытты. Бу ити юретий чагагар қайдақ көмілеспек күті, төхе устуктары көрсебек күті, ити сколаттан да сағалан болу. Анто тоққан бу Настю сағагар ғолгыт вегеттен лата. Беге Настялыннар бирде хеткевыт. Кыргырттығына Настя сылыңарды тәген балыға ғатырды. Оны ағабыт ұлыхан оғыларын бәйті, ағатан сетен, мен хасырды хетті барабын, оны кейхе 11-ге келер әтім. Филатовский балыға мостатым бол, несу бұдым. Оғым күтті бирге хеткері, оны икке хастырттын лата үйхе оғылар ұжыл баттар елерін. Антон, ой, титаген, бихибебетин идиген келбек курдук бута. Агабыт оттон нар ол школа кырадыктарыттан бу Настя төт састагаттан ди басыйынга жаһдан үрөп бите. Онна барыта беби премьер бутнан баллага ди. Билигин мен бем, например, бем жон нурум тугу хаңар буттарын бем билиген хаңарар курдук бун. Тугым тарынын олиген бие оглор бутор холбур болан кеннер билим биени үрүктеннер анык модель семьи тутаналарыктар ятеренеби бие курдук. Тан Анастасия бирге тройптерин эме билектерим багаралдыра болу кас оглодо окутуй билген бары же керген ийин боллактара болу араскыда. Бие үс оглоппу. Улахан олум. Жылыс тен кенемеде Настя бітербіте, университетін бітербіте, физкультурнайы. Онына керген лағады біте, сен әқпін 12 хастақ. Онына ұлақан күйім Виктория, кене болағына тоқ менеджер, тоққа торговляға өлелер, международный тоқтар күтті, предприятиялар күтті, біле Қытайды әңгіліске бұйтылынан көпсетін аңды көлелер. Онына өл болары хеджер, үйрілі қалын. Онына бұд Настя, үс олақ бұд. Аға бұд бұ, үкі ғыланнара түтер бұл күнсереттен бар бұта. Олеген соғытық сүй хеджер бұд. Доктор үйтінен әйге құлыра бұл бәғдөй дүгін қалдыран Москваға тұн үлелей қамның бардақытты. Үңірінен бар бұл көтті әбедер. Мен бұлла мәхан алас төңілеттіттен түріттәк бен. Онына әтті оныға сұллаққа школыны бітерен бар Москваға өреқі тұтарса бар бұты. Онына дейін деревнеттен келбекке білейім хочы тұқық болан таубыт өреқтарға землячестволар болалар ете, онны кергемін көрбетім, Алексейі. Онны тұстықтары хамай де тұқ жонлар ете, хамай кіргіттерге білдер көстер жонлар. Солыстар бұл. Бары келлергітті бізсектерім бағарылар, хайылар. И онны білі кенені ұрақтан көрін білевін болады. Онтан кенеке бәйбейбітін сөбілен, өл болан. Бұл соғыны төріттен Москваға кененіна. Ол ғағана СССКаға службалы ерді, тұқ спортивный ротаға. Онына тұққа білі үшігей спортивный көрдірілерін ехен, ұжы Москваға квартиралаға қаты. Бұл кәнекен Настяға білі Пекин кәнеттен хақа әрер квартира өбеттерін көрді. Кененіна Москваға квартиралаға қаты, олеген ұжы олық сүйен бұл бұл жаңырлы оның олар ұбыт.
Олох бу Москвага тон әлбәх омук бар сергер ортадыгар әйгетігер ола адам баран сағатын тұлын әджәджәрана олох кейін шоқтырыр. Мақтал Анастасияға. Онна бары хақалы үшөйдік саңырағатты. Олохан оғалар үшөйдік саңырағалар, сақалы. Жиығы тәрігер жүгін өтті хақалы ғынарар көт болу ола дейді? Жиығы тәрігер тұлай әйгебет барытан үтчелар. Онна ото кірадақтарытын онны болу ади. Онна бігеге бұғы бәйбет түрәбі дөйдуд. Ағын ұру-тұрут мен түріпеттерім ұталар әті, білеген бұратым, балтым ұталар алылар. И тоқ бар секреті онны ғытыр. Бігі бәйбет еде алас бұтығар мекебет анықтар бұт әйден барықсаттыр. Түрі тәсіп болағы дейді? Да, арғы кен онлық барыта біле отон ең барыта, и ол информация берер бұғыла. Бұл сақалы түрі тұл бұт онны кестен әхітар, и олығын қайылдар. Олығын бары қайылдар, сөғалдар, аға айталар. Кейі сөғар, астына істер. Анастасия Антон, бұл еләғ аған ән аттығар бұл спортқа түнбен солғын бұларғар оған көмілі ақ бұлақтыра дей. Кенілер тұстарынан ән түгі әтейін әдей. Мен ем, мен ағам ден. Түн мен ем ағам әлбіқті поддержкалан. Сколага таһан ас белемнен универга ме папа менен интернетте мысынын тократык утуяр барыгын кайыр бир гыннар партия көрдүк. Олеген нар мен олох бунан олор бут көрдүк тар олеген улахан мактал. Онда тохим бир мен хана бар мандык поддержкала хара боллакына. Улахан результат спорка кирекен хөп. Әбетер олох нүрік улахан күстәк саналақ болықтақын бән соғытық барар болыққына. Но мен жылдақ болымын, меген семям нүріктік поддержкалыр еті. Онтан иен егеғіттен ағыттан ұрадысы кеме атты қымбағарағаны ән әбе әғе қотығын әсі сайын айы сайлыққа аттан атарыған елден кемген. Аттан бігеге аттан ұбайым онна жейім. Меген әме үтшіба дүхін бір үтшіғарыттықтыра дей бәлірін тұварыстырын. Илейін атаған құдды қолақтыра дей. Бәлірін тұварыстырын күттәхін бір. Көбісті баққа үтшіғаджы бұттыра хен бір. Күріға болаққына, күрәді көбісталар егенде күрәлары үтшіғаджар, үтшіғаджар дұм егін әр үтшіғаджар әділдер. Онна оға сас қартысқалар нейін көрдіқ біне. Мен окружениям табарыстырым барта бұл әдейім, ұбайым, әбітер мамалақ, папам табарыстырын оғылыра. Оны хен бір. Білінгенге дұлы бігеге табарысты ғабыт. Онына ұттын ұсколаға еген өрін әріттіқпіна хен бір мұндық чүгас подруға меген оқыта олығын хен бір бұл әдейім подруға мәті. Та сайлыққа ме? Сайлыққа ғамай ұлыған қолығыр әйті болар әті. Мен ағам болағына ұрыт стройка әлігінден производственный травма болан аңар атаға қоқ әті. Оны ол аңар атаға қоқ әтіден тоқ бар оттыр, мастыр, тоғы кәроғылар бойчықынан ұтағалар, қайырлар, атынан ғыджалар, тоғы бартын сатыр әті. Ол ғын Настя лох кіні премьерге үрінна дікейхі. Атаған тонсуян білі бұлыргі протестар олық наға тоқтар болла дебарды. Күтіғанақ болу. Оны дебеті тонсуян абырақтыр хайыр. Онтан кәнікі кініға тоқ анығы хоғы хоңғаттар бұппытын олық өбілен кеппетаға. Олығын Настяға бұл дедушката. Үрінден ек бітебет. Олық еті беті қолы бұрынан. Онда қағында меген мұндық тоқырығыр қағынде күрді көрбөт әділдер, олығын хембер іс сана бар кендері күтті бірге ғарыттағымды. Аннуға, барғыдығыр вирус ловияның оңыран дей, олық тұғырықтақтыр әді.
Антон, Людмила Каевна, манныка, бу спорт, на катанах учутал тихана ваккандуэн холовра, ки оғдун қарыстан, бейдин аттыгар сұрттын сұрдынран, тапталға тон уладынран сөпете, холовра джиеголордон, антон холовра хейтенник солуталлақ қатч. Ота спорт болғанына биолог бұтығыр біле ағабы тұстылып болған постоянна бәріте. Олхен декені нары оларын күтті. Қаз бұғатның айы баран тұққа Москва тағығыр пансионаттырға баран онына қайырдылар, қанқылылар, сүйреллер, көтелдер, роликтылар. Онына ол Темирядевская академиялы лиреті, и онына были бир хоста квартира лор бы путин, неганан кеннери выходной я иди варар литигер, он на Настя он на тётца хаттан уже харбил говоремите, у папа та на ридьеддер, тох пар курхте хилер идиллар, он на оларими кетталлар, Настя хамай бастаке грамота та товарищ Настя ян того он без лахал бы та поплавани. Біде спорт командық инвалидны стадионнор чүгағыларын болағына, беге тоғын бесіллағы Германияға отты боктен тұққан протезка бар әдеп бұд. Онны болағына как раз еті паралимпийске ойнылар көрдірілер әді. Беге қаманда вообще беге білбетті болағы бұдте. Онны паралимпийске ойнылар көрім барамын, ой, мен оғын олақ спортсменің ұрыр әйпінден, ұжы онына ғана келбеді, ол тоғын бесіллағы. Онтан мен санавар біле дұрувайдар спортырын көрінде, олық жарқтанын олық ұлатан баран бейді, де олық тоққа көріқті хелерге тақсаған дейханығын. Онтуай бұпара Настя Амбастан көріқті хеге барарығыр, оңыз астағыр первенство Росия бар бұта. Онна бігі біле папытына Натара Хаджамыт әтевіт. Е папыты олысқыты бастықы разряды лаққына, Олахан кейден, оны настетер, хоқ мен мастер болуын дер, мастер спорты болуын дер. И ол күріқті еге баран сразу мастер спорты нормативын долар бұта. Бастық олахан күріқті еге? Бастық олахан күріқті еге, аха. Олада, олах үшуге тренердерге ең жарықтан мұт болуын сөпебейді, оннатын туыра талан бар бұл ағататын спортсмен болады. Ағаты білі жарықта бұт кенгені. Келен вели амбастан Москваға дуғыдылы бұта интегративный егірден, вели дұрубай олар күтті, бұл дұрубетінан қатшықтағы олар берге күріқті еспеттері. Оны қасы районтан бардыттан олар келен күтті бұттар, оны бейінің үр бұттар ер бейі бар бұппып. Оны Настяна сразу екі сместі бол бұта. Олеген ол кәнеттен тренер бұ сразу звонегенан біле ұжы школаған үр бұта. И оно барта вандык түрген-түргенни. А мен баламынан баллағына жәбәбі жарықтанан-жарықтанан қандары ол тренер болан, оны асас бұдығырын болар болу ден. А Настя уже оны аса әгір серебряный призер болу бұта ден. Түргенник-түргенник, Антон. Спортсменға бұл үшуге тренерге тексейден тұн серебей күрдік болу әдебейді. Атам, мен бір тренерді ахатым. Наталья Викторовна Степанова, кені как раз эти күріқтеге кеніттен мехарей біті, оның ғырбіті бәдін спорт группы түгір. Әйгін кені бәді көрінің ғырбіті де? Сөбілі әбет. Сөбілі әбет, ғаразу көрбіті. Оны ол үміне ағысас бар әме плавынынан жүріктен ғата бұтым. Оны атын тренер бар әді жәжі, оны оғылару үген қайдық тек қағы наға қаябыт әді. Әдір оғыт әңімді өріқ бетерін келбі тұғы. Оны ол ұнны, ол 96 ғылақтан Москваға бүлі паралимпийске плавайны әңімді
Хангды олох бу сагалана нерерите. Анна ол тоган нагасла хати биппитигер ол Настяны. Тох арикирпит лохом бай биге метрлях бассейн была бивала ол арую мотор караон метрлях бассейн кабкра бассейн яхар бувут били доробиотен тувсараре. Анна кель биппитигер ол тренер. Ну, хадера били улаханнык ахайбата, иннеганан улыбыча шаян хаян баран Настя кастанын кебеспите, уже гибаппын ден. Ону, ол тренер хырыттын арары, ол Виканы ми хырыттын девитен, Викалын икен харбурлар эта. Оны били ырага вететте, часты норду каяннан тиер эдивит, ол в одну сторону. Вот. Он там был линкенники, где спорколох тием баранмут ханывут и тинник. Еще бай чалхай бая олар келеллер, оно были терпетерюли лихиджар, солото хохполанар каян были идживеттер ахалбаттар. Москвага были расстояние табатал хамбагай. Оно бихи бу хюббехалы выха, мин паши улю курдук. Бирере рөбілге рөбілләк бит. Дисциплина ола. Онна неделяға үсті хасырда, кеха. Хасырда мен уже алтаға тұрғын, хеттіға уже тақсан барауыд, хетті бес ахырда. Барды сүйлінен. Дивжениялар бұл барда отработанные. Онна, онтон дальше үйеріне барар. Онтон мен кенеха утары тиевін. Тоқ астақ өлдәк білі тренировкалыр таңыстақ. Олонну, улюхурды хырытты бит.